keris jangkung, pamer waswuta, warongko kayaman solo. Pamer waswuta atau beras wuta yang artinya beras tumpah, karena bercak-bercak kecil dan putih yang tersebar pada permukaan bilah, nampak seolah seperti beras yang tumpah berceceran. Pamer beras tumpah memiliki filosofi yang mendalam tentang arti rezeki yang melimpah. Di sisi lain, pamer beras wuta itu sendiri juga sebagai simbol pameling atau pengingat dalam mengarungi kehidupan berumah tangga. Dalam menjalani hidup berumah tangga, seyogyanya kita harus menjaga agar beras tidak tumpah. Mengapa harus dijaga? Kembali kepada filosofi, kalau beras sudah terlanjur tumpah, artinya respek yang didapat dari pasangan sudah tidak akan sama lagi.